Даугавин муфтиятна а мегар. Цул хьалхарчарна, цул тӀаьхьарчарна а мегар. ХӀокхарна хӀорш хӀума а дац. Бусалба нахана само ца хилча. Иштта церан гӀуллакх. Ала валлалц, цара цхьаъ делахь, бусалба агӀор вовшех тешам бина, бакъо тӀе ца кхочуш, вовшийн коча а дохуьйтуш, дог диллийта, аьхка схьа а лаьцна, и делахь ма хаза ду хӀара гӀерниг. Ткъа хӀара ду-кх хазниг, хӀара ду-кх бакъниг аьлла, хьуна хаза дерш схьатуьйсуш, хӀара дӀовш ду. Керста бохуш, чӀогӀа дика лело бу алайта. А? А, шайниг мел дика лело. Цундела церан некъ, церах къехадала мегар дац, тахана вай долу къамел а хьекъалх лаца. Адам хьекъалх. Истехь къамел ду. Берш хьабаьхкина? Ша берш хьабаьхкина. Берш хьабаьхкинчу. Даз лелар ди тӀе гӀовгӀа. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على خير من اصطفى، أما بعد. السلام عليكم. Шуна ма-хаъара, эхартахь барт-хаттам, кхетам болу адаман бен хир болуш бац. Ялсамане, жоьжахате адаманна, джин олучу махлукъана бен кхоьллина яц. Джинаш бохург вай санна, кхоллам махлукъ ду, махлукъ боху хӀума кхоьллина. Цунах махлукъ боху Ӏарбоша. Вайнаха а тӀеэцна дош ду. Дала мел кхоьллинчу хӀуманах махлукъ боху. Кхоьллинарг халикъ боху. Халикъ АллахӀ ву, кхоьллинарг. Махлукъ, махлукъаш вай. Мел долу вай, дуьне, экхаро, хӀаваъ, диггал, седарчий, церан махлукъ. Махлукъ. Кхоьллинарг. ТӀаккха хьекъал доцучу хӀуманна барт-хаттам бац. Цуьнан къурбашна, хенашна, седарчашна церан барт-хаттам бац. Уьш Дала шайн тайпа тасбихь деш кхоьллина махлукъ, адаман паргӀатонна кхоьллина бу хӀара баха. Адаманна муьтӀахь. Юха и адам зе кхоьллина. Дуьненахь муха чекхдолу. И зе зуьйш дерг эцу адам хьекъал ду. И адам хьекъал ду и бакъо, харцо къастош дерг. Вайна АллахӀ вовзар эцу хьекъалца хуьлу. Хьекъал ойла йо, тешам, эцу хьекъало схьа а лоций, даг чу дӀабуьйш бу и тешам. Ткъа тешам хилла даьллачул тӀаьхьа, тӀаккха шеко дӀа ца йолу, хьекъалла эцу тӀехь болх бо. Цунна хийцалуш тешам бац, эцу тӀехь шен болх бо хьекъало тӀаккха. И хьекъал Дала кхуллучу хенахь, Веза хинна волчу АллахӀа сийлахь кхоьллина махлукъ. Махлукъ эр кхойкху маьӀна. Кхоьллина долу хӀума, уггар кхоьллина долчу хӀуманаш юкъахь сийлахь кхоьллина и адам хьекъал. ХӀунда и АллахӀ вовзар эцу хьекъал тӀехь хуьлуш шуна. ХӀинца вай дӀа ма дийццина, Мухьаммад-пайхамар, Делан салам хуьлда, иштта аьлла аьлла дӀадийцчи, наха, христианаша ойла йо эцу хӀуманах. ТӀаккха шена Дала нийсвала язделла верг нисло, ойла а йо цара. Ойла йо хьекъал долчо. Бежано ойла ца йо. Терза а къематдийнахь бусулба адамна, джинашна бен хир долуш дац. Дийцирий? Уьш шайн ойланаш йолуш кхоьллина ши тайпа кхоьллинарш, махлукъаш. ХӀинца и ойла муха Ӏалашъе еза вай? Цуьнан хӀун бакъонаш ю? Цуьнан хӀун ларам бан беза, хаа деза? ХӀинца и ойла, и хьекъал ца хилчий, вайна ламаз дан ца хаьа, дан дезий ца хаьа. ТӀаккха цхьана куьцара бакъонаш хила ма еза иза хьекъал. И хьекъал Ӏалашдан. Дала цхьа бехкамаш тӀебиллина хила беза-кх. Аша ойла йичи, делахь и къаьркъа хьарам хӀунда дина те? Къаьркъа хьан ойла йо орган яй, сиха эс тӀекхочуш. Ойла йолчу межен тӀе дӀа а доьдий, цо хьан ойла талхо. Ахь йиш йолу нийса ойла дӀа а йоккхий, хьоьга хьо ойхьаза, сийсаза во хьо, харц Ӏойлаш йойту, харц къамелаш дойту, хьайн кхетам чуьра а воккхий, тӀаккха Дала хьайна оццул сийлахь делла долу хьекъал талхо. Уггар сийлахь Дала делла долу и хьекъал талхо. Цундела Дала цунна дуьхьал пардо дина, хьарам ду шуна къаьркъа. ТӀаккха цунна тера эцу хьекъална дахош, хьекъал дахош йолу хӀума хӀуъа елла хьарам ю. Эцу кӀел йогӀу хьуна тӀаккха анаша йогӀу, мехий догӀу, таблеташ йогӀу, тӀаккха сигарет йогӀу, сигарет хӀуманал ахь кӀира кийра тоьхчи, и цӀийра чу яха еза, и кислота, цуьнций и кӀур дӀа а боьдий, и юха хье чу дӀа чу а, цо бахош санна эффект ю. ТӀаккха эцу хьекъал ницкъ хуьлу. ТӀаккха хьан ойла дика ца йойту. Цундела и ойла Ӏалашъяйта Дала вайн тӀедехкина декхарш ду. Кхийтин вай? И ойла Ӏалашъян еза шуна. ХӀинца цхьацца йолу хӀуманашна, цхьацца йолу харцошна таӀзар а долуш ма леладе аьлла, царна юкъахь малар ду. ХӀунда и ахь тӀеоьцуш хӀума ю и, ахь лелош, субстанция эр ду цунах, лоцуш хӀума ю. Къаркъа схьалацалуш хӀума ю, анаша схьалацалуш хӀума ю. Схьалацалуш хӀума ю, цунна гӀаш ду. Хьоьгара харцо яьлчи, бусалба Ӏедалехь, масала, соьгара ас къаьркъа меллехь, суна гӀаш ду. Сийсаз ца во, Дала нийсвойла аьлла доӀа до, амма и цунна таӀзарна, Дала де аьлла таӀзар дегӀан. Масала, и дуьненахь йолу наказание. Дуьненахь и таӀзар ца эцчи, цунна эцу дуьненахь волуш а эцу харцонах цӀанвалар хуьлу цунна. Цунна догӀу таӀзар тӀеоьцу, цӀанло и тӀаккха эцу къинах. Масала, гуттар а сингаттам хилла, кхин хьекъал болх бан а ца тигна, кхин некъ кара а ца бина, кхин ийман ца хилла, эцу адамо ша-шен дийчи, тӀаккха цунна эхартахь таӀзар. Эхартахь жоьжахати. Жоьжахати. Дала лардойла вай жоьжахати. И таӀзар. Кхийтирий вай? Уггар лекханиг и хьекъал цхьа бала тӀебеана. И хьекъал кхин болх бан ца кхиъна, цунна ийман ца хилла, цунна собар ца хилла, цо аса адамо шаьш дийчи, цунна эхартахь таӀзар кӀелхьара ца волу. Дала лардойла вай жоьжахати. Дуьненахь и талхийначунна, и маларций, анашаций, вукхунций, цунна шен наказание иза дегӀан, цо схьалоцу хӀума ду. Цундела и хьекъал Ӏалашде аьлла ду. Хьекъал Ӏалашонна бихкина, и бехкамаш эр ду, и бехкамаш эр ду, декхарш эр ду. Хьекъал Ӏалашдина дехкина декхарш. Делахь дика ду и къаркъа, малар, кхин доцу кхин ойлан сингаттам ца хуьлу. Хуьлу де. ХӀинца цхьа гергара хьомсара накъост, гергара нана, ваша, йиша, да ле, доттагӀа ле, чӀогӀа бохам тӀебогӀу, дагна ницкъ хуьлу, и ойла, нийса ойла а ца йолуш, дӀахӀутту адам. Цхьацца воьлхуш, важа ша хӀун лело ца хаьаш, гуттар хаьржа ваьлча, дог кӀаддеш, иштта хӀума. Иштта меттехь тӀаккха вайна де хӀун декхарш диллина? Церан дог эца. Церан тезете ваха. Цунна там дина. Цунна доӀа дина. Собар сатоха аьлла, цунна вошалла дина. Хьажал, хьуна тӀе Дала диллина декхар ду. ХӀунда и стага, цунна тӀебеана чӀогӀа бохам бу, иза бохамо, иза ойла яй, иза нийсачу ойлан тӀера дӀаваккхарна кхерам бу. ТӀаккха хьуна тӀе декхар ду, Ӏалашве и хьайн ваша. Орцах вала цунна. ТӀаккха ван вай де хьо дакъа лоцу. Цунна халонца дакъа лоцу. Цунна ахь шеций дакъа лаьцний хиъча, ша воцург ма ву халчахь. ХӀара массарна тӀебеана бохам бу алий, и бохам дӀасабекъало, айбало и нахана. Сатоха. Кхийтирий? Иштта хьомсур ду и. Хьекъал. Дала кхоьллина. Иштта тӀедехкина декхарш ду кхин, масала. И хьекъал талхо хӀуманаш церах лардала. Кхин лаьца хӀума доцуш, лаьца тӀам боцуш, дег цангелаш ю, цунах вай ларло аьлла. Уьш хӀун цангелаш хир ю те? Цхьаъ елхьа, сатасар ду, хьарамах сатийсар. ШолгӀаниг хьагӀ хилар. Иштта дег цангелаш. Сатуьйсу вай гӀаддайна ду, миска ду вай. Ахча хиларе сатуьйсу, тӀаккха цӀенош хиларе сатуьйсу, машен хиларе сатуьйсу, зуда ялоре сатуьйсу. Сатийсар ду, тӀаккха цунна дуьхьал даккха собар ма де. И собар гӀеллахьа, и сатийсаро хьекъалла цхьа а лоций, хьо харц некъа тӀе ваккха там. Ахь эцу сатийсарна контроль ца йо. Эццахьа вайна хаа дезаш ду, вай ийман хила дезаш ду. Цунна дуьхьал собар ду Дала делла. Сатийсарна дуьхьал собар. Собар бохуш ду ийман. ТӀаккха иштта и цамгаршна цунна дарбанаш делла вай. И хьекъал лардан, и ойла ца йохийта, нийса некъа тӀера дӀа ца довлийта. И сатасар цхьа цамгар ю, шолгӀа дерг хьагӀ. ХьагӀ ю, хьенех ахча ду, сан дац. Цуьнан хӀунда ду и? Сан хӀунда дац? ХӀинца Далла реза вац. Дала цунна делла, суна хӀунда ца делла бохуш, цуьнан болу тӀом ма Делаца бу и тӀом. Делаца беш тӀом. Цунна хӀунда ду и, суна ца хӀунда дац? Цунна долу, алхьамдулиллахӀ, Дала цунна делла. И доцуш велхьара, вай шиъ хир вара доцуш. ХӀинца и долуш ву, со доцуш ву, цхьаъ бен вац доцуш, алхьамдулиллахӀ, ма Делан къинхетам аьлла, ойла е. Цунна ду, сан дац, хӀумма дац. Да доцуш вола, ас цунна делла дезаш делхьара, ма хала дара и. Цунна дог Ӏийжа дезаш со велхьара, кхин хала ма дара. Тахана со сайна бен дог Ӏийжа вац, и Дала цунна аьтту бина, и мелла сан, суна дог Ӏийжаш хир ву аьлла, иштта тидам бира. Собар. Эцу ийманах дац. Юха дег цамгарш, эцу хьекъална ницкъ беш ю. ЦӀе езар. ЦӀе езар. Дарж дезар. Иза дарж дезаро, и цӀе езаро а, хьо хьайна хаа а хууш, харц лелийта хьо, харц дийцуьйту хьо. ХӀунда и дӀа ца хецар. Хьайн вовзийта. Хьан дагна дезаш хӀума ду, хьанех иштта ду, хьанех вуьшта ду, хьанех иштта дарж ду, хьанех хӀара ду, важа ду олуш. Иза дагах кхеташ, дагна дезаш хӀума ду, тӀаккха цунна вала ца ло. И ийманна гӀийла хилар бу, хӀунда адамо, бусалба стага ша бо боху дерриг, дерриг Делан дуьхьа ду. Адамашна ца хаарх, Далла хаьаш ду. Вай хӀун деш ду? Вай хӀун дан гӀерташ ду? Хьанна деш ду? Нехан дуьхьа деш ду те вай дийр? Ла шен дуьхьа деш ду те? АллахӀна хаьа. Тахана вай вовшийн багахь схьадуьйцург бен ца хаьа. И дагахь дерриг хьадийцар а ца хаьа, дагахь цхьаъ хилла, багахь кхин хилла. Далла тахана вай къамел деш санна, дагахь вай дерриг ма-дарра хаьаш ду. Вайна и ца хаьа. Далла кӀел а хевшина, вай ойланашна тӀаьхьа кхуьуш вац АллахӀ. Вайн вовшийн ца йовзарх а ойланаш АллахӀна йовзуш яц вайн. Йовзуш ю аьлла хетчий а, и йовзуш йолуш санна, ца лело. Харцонах лар ца ло. Харц ойланах лар ца ло. Тахана буьйха, цӀена а къамел деш вай вовшашца лела йиш яцара. Иштта йиш яц вай дагахь Далла ца езаш йолу ойланаш айбина лела. Хьажал, и ойланаш АллахӀна хезаш ма ю уьш. ТӀаккха адамашна хезчий хӀумма а дацара, АллахӀна хазийта ма ца езара вай иштта ойланаш. ТӀаккха хаа деза вайна, мел къахьега деза адамо эцу шен ойлан тӀехь, и ойла нийса йо, нийса яа, нийсачу тӀехь латто. Иза ойлано йоккхуш ю вай ялсамане а, иза ойлан къахьегамца йоккху вай жоьжахати, Дала ларйойла вай. Амин. Ялсамане ма Делан къахетамца хир ю. Бахьана дай, и Делан къахетам бахьанаш иза ойланца лело. Хьажал, ахь цхьа болх бийр бу, и некъ хадо, бер некъ хадо долуш хилча, ахьа цхьалаца и бер тӀехдоккхур ду, дуккха а нах хир бу. Ой, хьанехара кӀант ву, оьзда кӀант ву алийта, дагадогӀур ду хьуна, шайтӀо и дагатосур ду. ХӀара гӀиллакх долуш кӀант ву, хӀара бала кхочуш ву, дика кӀант ву, хьанехара кӀант ву аьлла, хаставай. Хаставайта ахьа и хӀума дичи, и нехан дуьхьа хуьлу, ял ца хуьлу. Цхьана куьцара ял яц. Делан дуьхьа делахь хӀара кӀант лазор ву, Делан дуьхьа мел хир бацара те аьлла, и дага эккхичи, и Делан дуьхьа. ХӀунда и Ӏалашвар, и лазийчи, хьан ваша ма ву, хьан ваша кӀант ма ву, бусалба ма ву. И до хӀума Делан дуьхьа хилар, и ойла нийса цӀена хилар. Хьалхалера и вай шайхаш бу бахчара, цара гуттар а эцу бусалба нехан дегнаш тӀехь болх беш хилла цара. И ойла, иза дегнаций схьайоккху ойла, нийса ойла яра. И нийса ойла и воьллачул тӀаьхьа, эцу ойла тӀехь са ца соцуш, тӀаккха цара шайн тӀаьхьахӀоьттинчерах лоруш хилла, цуьнгара харцо йолуш ца хилла. Цуьнгара цхьа а Мухьаммад-пайхамар, Делан салам хуьлда, цо лелийна некъера дӀавала цунна пурба ца хилла, уьш дӀаболуш ца хилла. Кхин лаамаш, кхин дег лазамаш, кхин дег цамгараш юкъаяьккхичи, эцу цамгаро сиха хьо эцу Мухьаммад-пайхамар, Делан салам, цунна некъера дӀавахна. ХӀуъа цамгарш хьо кхеттачул тӀаьхьа, иза дег цамгарш. Цо эцу нийсачу некъе дӀаваккхар. ТӀаккха иштта иза дег цамгаленаш цхьаццаерш адамо ша къахьега дезаш ю, цхьаццаерш Ӏедало хьуна тӀехь къахьега дезаш ю, цхьаццаерг наказание эхартахь бен хир йоцуш. Гуттар хӀинца керстанахь юкъахь дукха ма ду шаьш шайн байар. ДӀовш ма ле, ша шайн ирхо ле, уьш доккха. ХӀунда цхьана куьцара иза Далла тӀе кхача лааш долу, и сатийсам долу и хьекъал ца кхуьу церан. Вай хӀокхахь дийшина Ӏаш ма ду. Вай бусулба ду бохуш хӀокхахь дийшина Ӏаш ма ду къийсалуш. ХӀара де, важа де, иштта де, вуьшта де бохуш. Царна дӀадаьхьна ма дац вай. Ваьш лелош дац вай хӀара дин. Ла царна тӀе дӀадаьхьна дац. Цундела эцу хьена хӀун дийр ду ца хаьаш, цара и хье мила а муьлуш, цуьнан болх ца байта. Болх ца байта, Ӏад и къаркъа а муьлуш Ӏаш бу гӀазкхий. Уьш Дала кхоьллина адамаш ма ду, царна ца лаьа баха, хӀара Дела вовза, дуьненахь догӀу дакъа лаца, шайн эхарт яккха, царна ца лаьа, царна лаьа. Гуш некъ бац. Гуш некъ бац. Тахана бусулба нах кӀел бахана, идеологи кӀел яхана, тӀаккха кхетам кӀел бахана. Бакъо ма-ярра ца йовзу. Бакъо ма-ярра ца йовзу. Юккъера Ӏарбийн мотт дӀабаьлла, Ӏилма дӀадаьлла, Ӏелам нах дӀабевлла. Вайн юккъехь хилларш КГБ-хо чекхвевлла Ӏелам нах. Шайна муьтӀахь ца хилларг цара вен вийна Сталин заманахь. Сталин заманахь 1934 эчарш юккъехь цара 10 эзар Ӏелам стаг, имам, молла, хьехархо, нахана юкъахь маршо бийра, хаза дегӀ дера, 10 эзар вуза, барам бузийта баьлча, 10 эзар стаг дӀаваккхийта цара. ЧӀогӀа Ӏилма долуш ма. ЧӀогӀа Ӏилма долуш. Ткъа ден да кхузара дӀавоьдуш 100 шо хьалха, Терчий вордан, ши ворда йоьттина жайнаш даьхьна цо шеца. Цигахь ца хилахь. Ӏаьрб махкахь ца хилахь. Уьш хӀинца тӀаьххьара дац. Иштта даккхий жайнаш. Уьш дерриг схьалехьош, дага а деш, и нах бая а болуш, вайн юкъера Ӏарбийн мотт дӀабаьхна. ТӀаккха молланаш дӀабаьхна. ТӀаккха эццахь тӀебеана бода. ТӀаккха и кхоллаелла яссо яй. Адам хьекъалш долу яссо, тӀаккха цара эцчо туьйранаш деттара. Мох, воздух хӀора иштта? Иштта хӀара туьйранаш. Иштта чу туьйранаш детташ. Вай хьажо хӀара дина, вай шайхаш хӀара дина, вай шайхаш хӀара дина. Иштта оццул чӀогӀа хилла, оццул ницкъ хилла. Ца дуьйцу цара хӀун баьхна вайга? Цара хӀун де баьхна вайга? И ца хьехо. ХӀун аьлла те, хӀун васет дина те цара вайга? И ца хьехо. Иша онда хиларх, ницкъ хиларх, церан къайленаш хиларх. И цунах хьуна схьаӀомаш Ӏилма ма дац ахь, дуьненахь схьалоцуш хӀума ма дац ахь. Цара хӀун баьхна? Ца дуьйцу. Ас цхьаъ исдалар. ХӀокху ден воцчу хилла бах цхьаммо. Шен накъостий кхобуш, шен хьайбаш юьйш, шена асар деш. Цунна тӀаьхьахӀиттина муридаш. Цунна ца гуш цхьана меттера асар дина бах. ТӀаккха цо тидам а хилла, и асар дина меттиг иштта билгал а яьккхина, хӀара шена хьарам яра. Ша шен куьйга болх а бина, ша цӀена хьанал йолу хӀума бен ца юуш. Тахана муьлххачу божа стаге ала, асар де ала. Вай Далла асар зударий волчу ма ду. Божа стаг асар муха дийр дац? Хьайша юкъахь асар дина ма там дарий. Цунна мегна. Вайна и ца мега. Вайна и ца мега. Цхьаъ вуьйш ву, кӀирнахь ткъа ла шозза аралуш хилла бохуш. Гезго маша тосучу. Шайн маханаш кхобуш, кӀезиг хӀума еш. ХӀунда и адаман кӀезиг хӀума мел ю, шен болх беш, гӀазотехь ца хилчи, цуьнан ойла цӀена хуьлу. Цо иза мискачу мелла герга хуьлу. Далла герга хуьлу. И ойла юьзучул тӀаьхьа хӀара гай дуза а дуьзна, готтарчу садеана лелчи тӀаккха зударий а дагавогӀу, самукъа а дагадогӀу, ша дерг меца хуьлуш, маханаш кхобуш хилла цара. Тахана вай дерг хӀун ду? Тахана мел дукха йиъчи мелехь ду бохуш. Ду боху. Ахьа дукха мел ю, мелехь ду боху. Къуръан тӀехь я аят мала ма тӀех ма дийла. Аса кицан бали, уьш ша царна лер дац. Со вайна луьйш ву. Вайна луьйш ву, цара лелийнарг лелош дац. Царна тӀехула къамелаш деш, и церан мелла а церан цӀе бехъеш ду вай. Уьш вайна дукха безахьара. Уьш бакъ вайна хетахьара, цара динарг, цара лелийнарг, цара леладе аьлларг дийр дара вай. И вай ца до. И вай ца да, вайга ца дайта, цара боху. Ташу-Хьаьжа истори хьаязвина, Мухьаммад Шамал, шайх Шамал улвар стаг хилла. Цо улвар тешаме волуш. И гӀазкхашца приговор шишца улвар хилла. ГӀазот. Де, наиб хилла. Наиб. ГӀазот. ХӀара Ӏавда, и Зеламха, уьш Ӏуналла дина цо, охьур Зеламха, цуьнан тобанна Ӏуналла деш хилла. Цуьнан кӀант Ӏела, хӀокху герзашкахь шарӀ суд йиллина, иза гӀазкхашна дуьхьал болх бина, церан кара вахана, уьш шиъ гӀазкхаша чекхваьккхина. Важа Дени, хӀокху гӀали тӀехь и, цуьнан 27 бере тӀехь, Эркисера хьалабохуш, эццахь байина. ГӀазот тӀемало ца безаш, бусулба шарӀ дезаш, эццахь бусулба динагахь чекхбевлла. Тахана хӀокху цхьана шен шарахь мел дукха Ӏелам нах бара вай хӀара гӀазот ду бохуш. Дукха кӀезиг бара. Шуна хаар ду, мел дукха бара. Соьллиг хаар ду шуна, мел дукха бара. Дукха бара, бакъ ду иза. Тахана и гӀазот дац бохуш хилла Ӏелам нах бу бохуш берш, шуна ваххабисташ бохуш цӀе туьллуш лелаш. Да. Буй. Тахана дин Ӏалашдан арабевлла уьш. Шу зимма Къуръан тӀе кхойдина аьлла, кхерабелла, шу дин Ӏалашдан арабевлла. Селхана керстанаха и яккхий тоьпаш етташ, маьждигаш дохуш, момсарш йохуш. Юьрта дуьххьал дӀа ма тухху, момсар тӀетухуш. Гуьмсехь а чӀогӀа Аллаху акбар ма алалаш. Царна хезар ду, агитаци йийр ю вай, бохуш хилла. Цигахь цхьа Ӏалашдина дин, тахана Ӏалашдан арабевлла уьш. ТӀаккха аша ойла е еза. Аша е еза ойла. И хӀун Ӏелам стаг ву те? И аравала тахана сан дин Ӏалашдан. Шуна юккъехь хилла вуй те? Шуна уллохь автомат лаьцна, доп лаьцна хилла вуй те? Аша ойла е еза шуна. ХӀун кхайкхам бо те цара? Вовшийн цӀераш кхуллуш, вовшийн декъа а доькъуш, хӀара хьанехана вирд доккхуш, хӀара хьанехана вирд доккхуш бохуш, И къийсамаш, декъар, и керстанан юкъадевзаш ду вай. Бусулба хила пхи гӀортор ю. Уьш хьанна а йовзуш, хьан йийцалур ю уьш? بني الإسلام على خمس. Пхи гӀортор ю аьлла, хьан йовзуш? И пхиъ хилча, и стаг бусулба хуьлуш хилча, и лелош хилча, и стагана, цунна тӀе цӀе кхолла йиш юй? Цхьанне. Вай Мухьаммад-пайхамар, Делан салам, и пхи гӀортор ю аьлча, хьо бусулба дин, и пхи гӀортор лелош волчунна цхьаллиг цхьаьна керста ву ала йиш юй? Цунна цӀе кхолла йиш юй? ХӀунда ледойту вай? ХӀунда ледойту вай? Цул тӀех долу хӀумнаш, вай ца кхета хӀумнаш къийса хӀунда къуьйсу вай? Иштта вай жимма Ӏарбийн мотт Ӏамий, элча жайнах, кхоьрнах кхета ма доьллина, дахана ца хууш волу шимма къийса йолу хӀума, цунах йистера ма яц, шиъ а ца хууш ву. Цхьаллиг цхьана жайна схьа а эцна, шуна хаарг, хӀара санна хӀума схьа а эцна, деша хаа. КӀорахь схьа а эцна, вовшашка, хӀара иштта вуьшта, шуна ма ца хаьа, шайн ца хааре терра леладе. Ца хааре терра леладе. И пхиъ вайн кхочушдан делча, мел дуккха ниӀмат дара. Хьажал хӀинца, эцун хенара мел дукха кӀентий бу ламаз ца деш. Ламаз бала боцуш. Мел доккха хӀума дара аша царна ламаз Ӏамийча, АллахӀа декхарш довзийтича. Дала кхоьллина хьекъалш церан ма ду. Царна тӀехь къахьега ца дезара вай? Цара и ламаз дичий доккха хӀума ма дара. Цара къаркъа ца мелча мел доккха хӀума дара. Цара анаша ца оьзча, и хьекъал Ӏалашдан дезий массарна а вайна хиъча. Мел боккха толам бара. Кхана мостагӀа чу веача, тахана и ца вахь, кхана вогӀур волуш вуй, и чу веача вайна накъостий ма беза. Вайна анашисташ ма ца оьшу. Анашист шен и хама еана дӀа ма воьду хьуна. Цо шен и маха тоха, гӀазкхашна болх бина, болх бо цо. Шен и маха хилчхьана. Кхетий вай? Ца хуу хӀумаш тӀехь къийсадала оьшуш дац. Амма цхьа хӀуманна шеко юй, вай Ӏама деза, цу кегий ду. Ӏарбийн мотт хала бац. Эцунна тӀаьхьакхиа деза. Аша хӀинца со санна тен хьийзо веза, Ӏарбийн йоза Ӏама, Ӏарбийн мотт Ӏама, и аттонаш баьлла. Хир дацара те? И шовдан тӀера кхаьчча, тӀекхача лаьара тхуна, и шовдан хи мел, мел хаза ду и кӀорг. Кхетачунна мел хаза ду и, доьшуш мел хаза ду и, мукъам мел хаза бу цуьнан. Дарба ду и. Дарба ду цуьнан. Жинашха ларвар ду цуьнан, ларвалар ду цуьнан. Мукъам хаза бу цуьнан. Ял ю и. Ша дерг цуьнан хаза хӀун ду? Массарна хаа ма деза. Деша, цуьнан мукъам, махраж, юха цунах кхета Ӏама деза вай. Мел дика хир дара и, эс тӀегӀерташ. Важа хӀумаш вайна хьуна иштта хеза, хьуна иштта хеза. Шуна хезарг бен дац аша къуьйсуш дерг. Аша дешнарг дац. Хьайн кхетам бац ахь къуьйсург. Ахь хьайна хезнарг ду къуьйсуш дерг. Вай хьуна а хезна, суна а хезна. Суна иштта хета, хьуна иштта хета. Вай бусулба ду Дала. Цкъачунна вай кхетамаш шина агӀор боьлхуш бу, вай вежарий бу. Шина вашин юккъе хӀума догӀу. Амма вашалла дӀа ца долу церан. Кхетамаш цхьатерра хилча-м тӀаккха заводера дӀахоьцуш йолу «Жигули» санна, шаерг «Жигули», «Жигули» хилла дӀагӀур ма яра. Делан кӀанташ схьадаьлла. И Делан ницкъ хилар гойтуш ду вайна. ХӀара адам кхетам цхьана куьцара хилар. ХӀара адам. И бу и Делан ницкъ. ХӀара адамна тӀехь гучуболу. Дуккха а хӀумаш цхьатерра хуьлу кхетамаш а, тайп-тайпана кхетамаш. И дерриг кхетам чулоцуш а и Делан некъ хуьлу. Мел башха ойла йиш йолу адам эцу некъа тӀехь дуй и? Цунна еллина дозанаш а ду, эцу чохь и хилчхьана, шайн вовшийн юккъехь мухха хилча а, эцу некъа тӀехь хилчхьана, дӀадоьду декъала долуш. Эцу тӀехь даьлча вай баккхий молланаш а, куьц-куьцара кхетамаш хилла. ХӀара, хӀара мегар ду аьлла, хӀара ца мегар, мегар дац аьлла, цхьацца хӀуманаш а ду вай. ШафиӀи, Хьанбали мазхӀабаш тӀехь вовшах чӀагӀ. Иштта хир ду, хӀокхо хир дац. ХӀокхо хӀокхунна хӀума ца аьлла, хӀокхо хӀокхунна хӀума ца аьлла. ХӀунда хӀокхунна кхетам иштта бу, бух тӀера дуьйна иштта схьавогӀу. ХӀокхунниг иштта схьавогӀу, бух тӀера дуьйна. Шайн хьекъале терра бен кхетам ца хуьлу. ХӀокхо хӀокхунна хӀума ца аьлла, хӀокхо хӀокхунна хӀума ца аьлла. Вовшийн хилафлонаш ца, вовшийн олхазалла ца, мелла Дала оццул царна вовшийн хьекъал делла хиларна, Дала царна хьекъал делла хиларна, цара вовшийн сий деш хилла оцу Ӏеламнаха. Цундела и цӀераш кхолларо, иза дагна сингаттам бу, цуьнан ойла талхо, тӀаккха ас и хьане вуьйр вара аьлла, сингаттам лало цо. Хан йийсича ойла тӀера дӀаваккха цо. Цундела и цӀераш кхоллар а и мегар долуш. Лехь цу кхолам а бу я ойла дӀа тӀе вола и хьане хан. Иштта вуьйр вара ас. ТӀаккха и цангенаш, и дерг цангенаш вай дӀаяха езаш. Ойла Ӏалашъе езаш, цӀена Ӏалаш. Шу сингаттам ца хилийта. Делан некъ цунна дӀакхехьадалийта. Иштта кӀезмезиг эцна ойла тӀехула, юха и ойла е Къуръан тӀехь чӀогӀа тӀедиллина. Стигала хьажа, седаршка хьажа, лаьттане хьажа, кхолламе хьажа, ойла е. Шуна са ца го, шу бӀаьргаш бац. Аша ойла ца йо, шу кхетам бац. Бохуш бехкаш боху. Дела цхьаъ хӀунда ца во аша? Ша цхьаъ вуй тӀехь хӀунда ца кхуьу шу? И седарчий ца го шуна? Шаьш дӀадийшар хьалагӀаттар ца го шуна? ДогӀа-дерхар, и сийно, и буц хьалаялар, и шар-шара, и буц лале, юха денлуш, и ца го шуна? Бохуш вайга ойла яйта. Ойла е бу. И ойла цхьанхьа чу йилла еза, тӀе дагӀа а тохий, Ӏадмайта. Ойла е. Иза ойланций Далла мелла герга веза. Мелла дика Ӏамал елла. Мелла ахь бо болх цӀена хилийта лаьа иза ойланца. Цундела иза ойланца беш волу къахьегам а гӀазотца беза лаьа. Дала Шен нийса некъа тӀехь нисдойла вай, и нийса некъ довзийтийла вай. Шуна ладогӀарна Дела реза хуьлда. Уьйра ламазе автобус чу ваьлча, зударах дӀакхетта, хьакхетта, ца хууш, ламаз ло. Ца хууш стаг вийча бехкара вуй хьо? Хьо цунна дуьхьал вен везаш вуй? Такхам бу, бехк буй хьан? Такхам ша бу, бехк ша бу. Ца хууш хьан карах стаг велча, хьо цунна дуьхьал вуьйш вац. Хьуна тӀе такхам бу, хьуна тӀе бехк ца хуьлу. Бехк, такхам шина. Дала адам са мел деза кхоьллина ду, хьан ца хууш карах вийча, тӀаккха такхам тӀе бохуш. Амма бехк бац. Цундела ца хууш хилчунна, ШафиӀито чӀогӀа ларбира. ШафиӀи мазхӀабехь болчара дукха чӀогӀа ларбира. Вай схьалаьцнарг чӀогӀа хала некъ буй. ХӀара маьӀаш, хӀара маьӀаш месаш иштта хӀоттаелча ца дузу. ХӀокху махкахь чӀогӀа лело хала бара. Лело хала бара. Шаьш бусалбанашка, шаьш дицлуш, шайна вай даго къобалвина, вай шайх ву шуна. Фатахь, цӀе шу шайх аьлла, иштта вистхила, хӀума ала мегар дара аьлла, куьг гайде. Вай хӀуманна воккхачу низам хила беза, иман чӀогӀа хила далахь вайца, вай бусалба вежарий далахь. Вистхила мегар дара аьлла, иштта дуй? Пуьра ламаз санна, некъ ламаз дан мегар ду. Дац? Цхьаччара жамӀ бара. А, ца мега. Диснарг. Диснарг. И диснарг хенахь дечу дика. Иза Ӏуьйра ламаз. Ӏуьйра ламаз. Ӏуьйра ламаз дика, делкъан де, Ӏац кхачи делкъан ца Ӏуьйра доькъуш мегар. Мегар. Доькъуш дан ма мегар ду. Делахь хӀинца хьо Ӏуьйранна дан ца кхиъна, цхьа бахьана хилла хилчи, и делкъе ха тӀекхачале хьайн ка ма-даллара декъа ламаз. Вуьшта тӀе а узуш, Ӏуьйранна делкъа тӀе а узуш санна, иштта тӀехь тохкуш и дац. ТӀе а узуш, хьабоцу ду суна. Вай тӀам тӀехь долуш. ТӀам тӀехь дерг, новкъа валларг и ша ду, тӀе а узуш, дац деш. ТӀам тӀехь дуккха паргӀат. Хьажал, и гӀазот деза хилар во. Оццул деза долу и ламаз, бусалба керста къастош волу ламаз дай. И тӀе оза а магийна, дац дан а магийна, юха къилбехь ца воьрзуш дан а магийна, хьо нагахь санна окопаш чохь велла, хьо мостагӀашна дуьхьал велла. Юха хьалавахь ца таӀаш дан а магийна, хьо меттахь йиш йоцуш велла. Кхетий вай? ГӀазоте кхочуш хӀума дац. ГӀазот дуьхьа оццул и бусалба керста къастош волу ламаз куцаш хийцало. Кхин хӀумма а дац, хьайн корта хьебина, иштта ламаз де боху. РукуӀна кӀеззиг хьабе, сужуд корта охьабелча, олсам хьабе. Корта хьабе йиш йолуш мостагӀчунна хьо гур вара, дай, хьайн цӀоцкъамашца. КӀеззиг цӀоцкъамаш хьадина, олсам хьадина, цо снайпер тӀе а хиъна Ӏаш ву, дай. Иштта, амма дӀа ца даьккхина. Уггар бусалба стагана оьшуш йолу зӀе и ламаз ду. И Делаца йолу зӀе вай хедан, тӀаккха вай керста нах цхьаъ ма ду. И уггар хьомсара зӀе ю. И зӀе мел юкъ елча а хада ца хадийта. И ламаз куцаш хийцалахь а, мелла Далла гергахь хуьлу иза. ГӀазотехь шуна массарна а хаа делла хир ду, адамна Делах болу тешам мел чӀогӀа чӀагӀло. Мел сатуьйсу, мел дог доьху, иза гӀазотехь лелачарна бен ца хуьлу. И хьуна язъелларг бен хьуна кхета йиш йоций, и хьуна язъеллачух хьо вала йиш йоций, иза хьан бӀаьрга дуьххьара гуш хуьлу. Хьо уллохь волчун дапа аре, и дӀакхалхар хуьлуш, хьуна хӀумма а ца хуьлуш. И ду и гӀазотехь, лапа олий, хьан дегӀо и иман худа, и Делах болу тешам дай. Хьан хӀара цӀийра тӀадам чу гура и. Цундела и гӀазот, иза гӀазотехь лелларг, гӀазот дац бохург, я дац бохуш лелларг, уьш цхьатера ца. Цундела тахана иза гӀазотехь лелларш и вай молланаш бу бохучарна реза а боцуш. Мел цара шайн Ӏилма ду бахчий, и-м гӀазотехь шайн Ӏилма гучуделира. Шеконаш. Ӏилма долчу наханехь шеконаш. Дала царна цӀано гайтина. ГӀазот хьакъ. Юкъадеана дела боху. И ламаз, Куцаш хийцало, дӀа ца долу и. ТӀаккха кхема а до, хи ца хилча, ла хи тӀе вахана кхерам хилча, ла шелвелла, хӀумаш лош хилла кхерам хилча. Кхема а до, ламаз до. ГӀазот, гӀазот, хӀара ца буй, цо цӀанца, арахь ма лелла, Ӏанаша вешта, гӀазот духуш дуй. Шуна гӀазот духу ца духу ца хаьа суна. Иза къаркъанах, иза Ӏанашах чӀогӀа гандала деза, вай ма элира, хьекъал ду и, Ӏашдан деза. Юха цхьаъ хийцар ду элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шовзткъе хьа, цуьнан ламаз къобал хир дац. И кхераме ду. Хьажахь, цхьана элчанна накъост хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо дехна элче. Дехахь шена Делера, аьлла цо. Мухьаммад пайхамаре боху цо. Дехахь шена Делера, шен жоп, шен доӀан жоп хуьлуш хилийта ша, аьлла. СаӀд бохуш. СаӀд аьлла Мухьаммад пайхамаре. ХӀай Мухьаммад пайхамар, Делера дехахь шена, ша доӀан жоп луш. ДоӀан, ша динчу доӀан Делера жоп хуьлуш хилийта ша. Кхийтирий вай? Мотт шера бац. ТӀаккха Мухьаммад пайхамар аьлла цуьнга, Делан салам, Мухьаммад пайхамар аьлла СаӀде: «أطب مطعمك تكن مستجاب الدعوة». Хьайн даар цӀена хилийта, дика хилийта. ДоӀан жоп луш хилийта. Ши дош бен дац. Хьайн даар дика хилийта. ТӀаййиб боху. Хьанал даьккхина, хьанал долуш. Хьарам яа ца мега хӀума, хьарам некъахула даьккхина бохуш тӀе. Хьанал. Шине а вара и хьанал хилийта, Дала хьан доӀан жоп луш хир ву хьо. Иза аьтта хӀума ду и, хьо лело велчи, мел хала ду. Хьарам Ӏотталар хӀун ду те? Хьо ваша волчу, лулахочу цхьанхьа чу вахча, цо ризкъ схьадоккху, ризкъ хьанал ду те, хьарам ду те, ма ца хаьа вай. Эцу хьарамах ларвар хала ду, хӀунда эцу ахь дуучу хӀуманах хьан дилха кхуьу, цӀий кхуьу цунах. Нагахь санна хьуна хаа а хууш, и хьарам дилха, хьарамах кхиъна дилха цӀерго дагор ду, цӀеро дагор ду. ЦӀена охьа хир ву, Алла дуьйна цӀена. Цундела эцу хӀуманах малар, хьан дегӀах дуьйлуш долу хӀума ду. Эцу хьарамах лардала деза. ДегӀах дуьйлуш доцуш йолу ойланех лардала дезаш долу вай, вукху дуучух мел чӀогӀа лардала деза вай хьарамах. Ойла ян пурба дац вай. Иза вай вашина тӀехула, кхечунна тӀехула, хьанех иштта чу, вуьшту цунах букъ тӀехула, цунна дилха даа а магийна ма дац вай, цунна гӀийбат дан олу, букъ тӀехула къамел дан. Къамел бен дац иза. И цунна тӀехула, цунна дан ца дезаш долу и къамел дар, и цунна дилха даар лаьрра. Цунна дилха. Иза стеган дилха даар. Адам дела а делла, адам дилха даар лаьрра. ТӀаккха вайна атта хета. Цхьаьнгара шена харцо хӀума гуш гайчий а, вай хӀун дан дезара? Вашалла хӀун дара? Цуьнца юьстах а ваьлла, хьажахьа, ваша, суна иштта-иштта ма гайра хьуна тӀехь. Вай Далла кӀелахь долуш лардала деза вай, аьлла, и ша юьстах ваккхар ала деза. Ахь наха юкъахь аьлча, и нах тӀе ваккхар хьехам дац. Ахь ша ваккхар аьлча, и хьехам ду. Нагахь санна цо тӀе ца эцахь, хьайна хала ма хетийта, хьуна хьайна тӀера декхар ахь дӀадаьккхи. Ахь хьайна тӀера вашалла кхочушди. Цо шен вашалла кхочушдан деза, Дела реза хила, хьажахь, Кханалерчу дийнахь суна хала хетар, суна хала хир долу хӀуманна бала кхечи-кх хьан. Дела веза хила хьуна. Ма хала дара суна терзан тӀехь, вочу терзан тӀехь суна и карийнехьара. ХӀинца и хӀума дӀадаккха хьожур ма ву ша, ша аьлла, иштта вукхо и вашалла лелийча, мел хаза дара. Лело ца деза, хьан хӀун бала бу соьца? Ин ахьа до важа, хӀара до важа до, ахьа варе да, иштта хилла вуьшта. Вай вовшийн бала а кхаьчча, вай вовшийн нийса дан гӀерташ. Цул доккха вай вовшийн деш совгӀат дац. Ахь и Ӏадда а витина, цуьнга ша а ваьккхина, ала а ца олуш, кхуно тӀехь накъосташка хьанех иштта ву, вуьшта ву бахарра, цхьаъ делахь хьан и вашалла а ца де ахь, шолгӀа тӀехь хьайна хьарам латий ахь. И велла а волуш цунна дилха деар санна. Велла адаман дилха даар санна. Бусалба дин хаза ду шадерг, дерг хаза ду, дика ду. ХӀара хьан тӀе оьцур дацара? Вайна хӀара дӀакхехьа хиъча, вай ваша лелош хилча. Ваша лелош гайчхьана иза гӀазкхаша тӀеоьцур ма дара. Вайна гӀазкхий бойучул а, уьш хӀаллакбочул а, уьш бусулба а хилла, вай вежарий а хилла, кхидолу адамаш бусулба дине далийча, вайна ял олсам ма яра. Ял олсам ма яра. Юккъе вогӀур каравеана гӀазкхи, эцу бераш вовшахтохара, цунна тӀехь болх бен, и ма дилли дӀавоьду. Хьажахь, цӀерах кӀелхьарвалар бахьана хир. И цунна тӀаьхье, тӀаьхье, тӀаьхье а, цара мел гулйо ял, оццул ял а, цунна тӀаьхье, къахьегчунна тӀаьхье. Цунна а йогӀу, хӀунда ахь къахьегна иза, ахь бахьанаш лелийна. Элчан накъостий, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀазоташ хӀоккхул схьа ма баьхкина уьш. Дарбан дехьа кешнаш ду. Астрахано хьалаихина уьш. Тахана вай ла илаха иллаллах бохуш, церан къахьегам тӀехь ду. Уьш дӀабахана бу 1400 шо хьалха. Царна тӀе язлуш ду. Вай бо болх дай, оццул царна тӀе дӀаязлуш бу къахьегчарна. Къемат де даллалц. ХӀунда вай церан къахьегам бу. Бахьана уьш хилла. Уьш шайн цӀа а хевшина, Макка а хевшина, вахьа а хевшина, шайн тасбихь деш ма ца Ӏийна уьш. Ткъа ма хьегна, вай санна са ма тийсаш хилла цара, вай санна мохк безаш ма хилла цара, вай санна шайн нах безаш ма хилла. Дерг Ӏадда а дитина, Делан дуьхьа хӀоккхул схьа а баьхкина, гӀазот а деш, хӀара бусалба дин даржош лелла болу аша Дала царна ца дитина. ХӀинца а ю царна ял дӀабеш. Вайна ца тоьлара, вайшкара и бусалба дин иза керста дӀакхехьча. Вай муха кхоьхьур дара? Вайш къийсамаш дӀахьур бара вай царна. ХӀан-хӀа, иштта хилла, хӀан-хӀа, иштта хилла боху. Ла и пхи гӀортор дӀакхоьхьур яра вай. ХӀара ду шу закон аьлла, Къуръаниг хьур дара вай, ла тхан дас хӀара бахара, тхан ден дас, ла нанас хӀара бахара боху, дӀакхоьхьур дара вай. Дала боху, ма ду вай дӀакхехьа дезаш. Ваша кхетамаш бац вай. Тахана ваьш юккъехь долу хӀума, цунна тӀехь дукха концентраци, цунна тӀехь дукха ойла а ца латтош, ойла еллаш, деллахь хӀинца иза гӀазкхашна тӀе хӀун хьур дара те вай? ХӀун ойла хьур ю? ХӀара хӀур ю, ахь бохург хӀур ду, ас бохург хӀур ду, ахь бохург хӀур ду, хӀо бохург хӀур ду. Дера ду вай массара бохург, Къуръан дийца хьан ду? Мухьаммад пайхамар дерс, цуьнан дийцарш ду. Вай эс де даха деза, цаьрга дӀакховдорг и хила деза. Церан кхетамаш вайчуьра алсам белахь, мелла вайна дика ду. Амма вай къийсамаш цара дӀабахьа бакъо яц. Вай ца кхетамаш цара дӀакхехьа гӀуллакх дац. Вайна схьа ма-дарра, вай дӀа а дала деза. ЦӀена. Цара Ӏарбий иштта духур ду, Ӏарбий лелар ду, Ӏарбий хӀара ду бохуш ма ца лелла. Царна бусулба хӀара иштта ду шуна аьлла схьаделла цара. Бусулба ду аьлла схьаделла. Бусулба дин иштта ду шуна, бусулба иман, гӀиллакх, гӀуллакх хӀара ду шуна. Иштта дӀа а дала деза вай. Керстанаш. Цундела ваьш лело деза вай. ДӀа а гайта деза. Дела реза хилва. Аша хаттар дичи сан жоп даьхно, цундела аша кӀезиг хаттар мел до. Алхьамдулиллахь, дика ду. Шайх, кхин цхьа хӀума ас сайгара дан мегар дарий цхьа хаттар? Шиъ-кхоъ ду сан уьш. Вай тӀам тӀехь тӀом беш хилла, гӀазот тӀехь тӀом беш хилла, иза ламаз ца динчарна халахета а тарло, я ца хета а тарло. Ламаз ца деш, тӀам тӀехь декъала хилларш бу, ламаз ца деш. Юха шолгӀа а бу уьш, тӀом бу бохуш, хьан чу а богӀуш, нехан рицкъан тӀе а гӀерташ, хезий рицкъан тӀе кхаьчча байинарш бу. Дукха рицкъ делла хӀумаш ду уьш. Церан гӀазот муха хир ду оцу нах? Иза цхьа хаттар дара сан. Цхьаъ делахь. Ламаз ца хилча. Вай суьдхой дац. Дац. Дала и суд шена йитина, къематдийнахь. Иза дегнаш чохь дерг Далла бен ца хаьа. И стеган нигат хӀун хилла Далла бен ца хаьа хӀумаш бу. Дог Делан чӀогӀа йолуш ю иштта. И ца хаьа вай, и хилларг. И цара хьегна къа, церан ял, церан дагахь хилларг дерриг Дала шена дитина хӀума ду. Вай царна къинхетам хилар сатуьйсур ду, дог доькъур ду, Дала и суд шена юьтур ю. Делан терза муха хир ду вайна ца хаьа, мискъал зарра дӀадовш хӀума ма дац. Мискъал зарра. Тахана ас хьоьга эр ду, ламаз деш, эца тӀемалошна неӀалт кхойкхуш, ворхӀе дена а бохуш, тхан юьрташ ма йохийта а бохуш, лелла, ламаз ца деш, гӀазотехь дӀакхалхар хилла, аьлла, ас цунна дуьхьал хаттар до. Дала дузур ду. Дала. Кхин цхьа ма дара, шайх, кхин цхьа хаттар. Иза бусалба вешо иштта, хьо шайх волчу кхаьччи, иштта тӀедиллира цо хьоьга ала иштта. Иштта, хьан вай тӀом балале мирное время, бусалба дог долуш кӀант вуй, цо и керста шена ца везаре терра мирный берш буй, тӀамна дуьхьал а боцуш герзаца. Уьш мирный гӀали чохь бехаш Ӏаш. И шена керста, а? Маьрша керста вуй, и керста хилар ца везаш, цо байина, уьш мел байина и нах. 50, 70 де кхаьчча вийна цо и керста. Оцу бусалба вешо. Юха цо Далла гергара Делах кхера а волуш, каяться до цо. Дохко а ваьлла, ша лелайчарна, хӀинца Делан некъа, Дала пайхамаре бу, суна оцу чӀогӀа тӀаьхьа ву дика. ИншаАллахӀ, Дала мукъ лахь. Дала цуьнан гечдар муха хир ду теша цунах, шайх? Оцунна ала, тӀаман дакъа лаьцна а ву, хьалха дуьйна тӀе гӀазот тӀом бина а ву. С первого дня, хьалха денаш дуьйна тӀе. Делан къинхетамах мел сатийсар ю аьлла, элчанца дийцар ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьа стаг хилла, веза тӀе тӀессан адам дийна хилла. ТӀаккха цхьана халбат хенахь Ӏамал йо бохуш, дика стаг хилла, цунна тӀе а вахана, хаьттина цо: «Деллахь, веза тӀе тӀессан стаг вийна-кх ас ша. Тоба дан йиш хир ярий те шен?» Вон хьаш. ТӀаккха цо аьлла: «Хьавал, ахь дуьйцур ву веза тӀе тӀессан стаг вийна, хьо хӀун тоба дан валлара? Хьан вукху телхина ду», аьлла. ТӀаккха цо, дерш йоккха телхина дерш хьалла, тоьхна, и стаг вахана. ДӀа дузна. ТӀаккха хаьттина Ӏелам стагана тӀе вахана. Ӏелам долуш. Ӏелам стаг тӀе вахча, цо аьлла, иштта 100 стаг вийна ша. Тоба дуй шен. Хьуна тобана юккъахь хӀума дац. даларге кхаччалц Дала тоба къобалдина ду. Цул тӀаьхьа са схьадолучу хенахь ас тоба де, ас тоба де бара. Пайда бац. Амма хьан тоба дан йиш ю хьуна, Дала хьан тоба къобалдийр ду, хӀокху махкара аравала. Хьан сийдоцу юрт ю, хӀунда аьлча дика юрт ю хьуна, иза юрт дӀагӀо. ТӀаккха иза юьртара ара а вала, дӀавоьдуш, некъа юккъе кхаьччи, Ӏажал тӀе кхаьчча, малкул-мовт еана шен маликаш таханаш. ТӀаккха и са схьаоьцуш, ши тайпа маликаш. Дикачу бусалба дикачу адаман са схьаоьцуш, декъаза ваьллачун вон стаг схьаоьцуш, ши тайпа некъаш, ши тайпа некъаш. ГӀап-гӀап шиъ тайпа маликаш хьадеана. Къовсаделла, хӀара кхин ву, хӀара кхин ву. Дикачу са, дикачеран са оьцучу маликаша аьлла, и тоба дина веана вара, тхо оха схьаэца деза цуьнан са. Вочеран синош схьаоьцуш долу маликаша аьлла, хӀан-хӀа, цхьа а дика хӀума даьлла дац цуьнгара. Адамаш дайна цо, тхо ду, оха схьаэца деза цуьнан. ТӀаккха Дала царна хаам бина, хӀинца шуна тӀевогӀуш волу, дуьххьара гучуволчу стаге хаьтта аьлла. ТӀаккха Дала царна цхьа малик дайна. Адам сиптахь. ТӀаккха цара хаттар дина: иштта тхуна юкъахь суд е аьлла. ХӀара стаг иман диллина схьавогӀуш вара. Юха и тхо дика оха са эца деза, ла хӀара вон синош схьаоьцучеран маликаш схьаэца деза синош, цхьа а дика даьлла дац цуьнгара. ТӀаккха Дала шена хаам ма баре терра, эцу стага суд йина цо. Стаг хиллехь, малик хиллехь, мича сибат хиллехь а, цунна и бен яц вайн иштта, хиллий хиъча. ТӀаккха цо аьлла, ас шу дай аьлла, хӀара меттиг юста аьлла. Нагахь санна иза дикачу лаьттан гергахь велахь, тӀевоьдуш волу лаьтта, иза дикачу агӀор, иза мелла герга кхаьчча хиллехь, цуьнга дикачу маликаша са эца аьлла. Нагахь санна и вочу юьртан герга хилла, вон синош оьцучу малике схьаэца, декъаза ваьлла хир ву, цуьнга са эцийта аьлла. ТӀаккха цара юьстина боху, къахетам волчу АллахӀа хьуна зима бахьийла, хьуна герга дала аьлла. ТӀаккха цара юьстина цхьа шен хиллал, иза дикачу лаьттан герга карийна, иза дикачу маликаша са эцна декъала хилла бара. Къахетам бу. ЦӀенниг. Керста бусалба тӀе. Аьлла, керста иза. Хатта аьлла, вац, нисвелча. Цу бохург дан деза, йоккха дӀаваха веза, нисбан веза, шен куьйга, не шен куьйга, нисбан веза. Виза хатта аьлла, муха ца аьлла, деза, ца деза. И дегӀан хьакъ дохку. Цара дин тӀера вала мел ца боху, цара алар дац. Дин тӀера вала ца дац. Дин тӀера вала ца гӀиртичхьана, и шен дин тӀера цара вала ца вичхьана, наука. Шен жима ваша, шен шиша, дине боху. Ша веза. Дена тӀехь ца боху шен. Бакъахь дара. Дара. Иза керстанаха хӀара бусалба дин тӀеоьцуш, церан баха меттиг яц. Тахана аша дин тӀеэцарх кхоьруш бу и жуьгтий. И ГӀазкхий шайн карара болуш тахана жуьгтий карахь бу уьш. Тахана уьш вай карахь кхоьруш. Тахана иштта кӀирнигаш юкъа а йохуш, шу шайн динах даха гӀерташ бу шу, шеконаш туьйсуш. Дала аьлларг бен вайн дин хир дац шуна. Мухьаммад-пайхамар, Делан салам хуьлда, цо баьхнарг бен вайн некъ хир бац шуна. Эцу вай эвлаяаш, дикачу наха схьадийцинарг и бен дац шуна. Цара вайга весет динарг и бен дац шуна. Шайн дайшка а хатта, ненан дайшка а, баккхийчаьрга а хатта, цара хӀун весеташ дина те? Цара хӀун баьхна те? Иза ду шуна. Тахана церан весеташ кхочушдеш, церан сатийсам кхочушбеш шу кегий кӀентий, Дала шу Ӏаьттина. Книжка ю хьуна, ю хьуна. Движение человека от шайтана, движение наподобие книжка яц, Ӏарбий маттахь язйина, гӀазкхийн маттахь перевод йина. Цара нохчий муха, нисо. Нохчийн маттахь деа къамел. Нохчийн маттахь кхетар. Движение, движение ца бохуш. Движение, движение ца бохуш. Перевод. Ӏарбий маттахь язйина ду оцу книжкаш. Йо, бу а, гӀазкхийн маттахь. Перевод. ГӀазкхийн маттахь. Перевод. Цхьацца ду, цхьацца организацеш ма гуш луш тӀехь. Уьш дика ду. Мазхабехь нагахь нийса ца догӀуш ду вай мазхаб, дай? Делхьа хьа саццало вай. ХӀунда мазхабаш дерг бакъ ма ду. Вай жима хилафлонаш, вай мазхаб хилафлонаш хила. И гал дац, цунна чохь. Уьш бу бусулба. Цуьнан печать, Багаудин Мухаммед бохуш, цуьнан перевод ю иза, да, перевод ю иза. Перевод, дика переводчик ву бохуш хезна суна. ГӀазкхийн матта шера хаш, Ӏарбий матта шера хаш. Ва дика бусалба ваша вуй. Догу жимачу дийнахь ламаз деш хьавогӀу. Столаш хьо. Дукха ца доккхуш, доккхуш иштта ду-кх хӀума. Цунах лаьцна. ХӀокху Аргунехь жуьмсе воьдуш. Аргун чекхйолчу цхьа кӀиганан цӀенош ду. ЦӀеношна юха цхьа ита долахь долу цӀенош ду цхьа хӀусамаш элча. Иза юккъехь охьабоьлчу урам, эс тӀехь Ӏаш ву Гила бохуш. Бохуш, Гила волчу. И волчу вахана волуш, цо элира: «Юьхьанца схьавеана». Тхуна юккъехь цхьа галдаьлла хӀума ду бахара цо. Оха олу, оха хьенехан вирд доккхуш ду алий. И шайн нийса дац бахара цо. И муха хила деза аьлча, хьенехан вирд доккхуш ду аьлча, иштта нийса хир дара. Хьенехан аьлча, и гал вирд Далла доккхуш ду. Хьенехан доккхуш дац. Хьенеха аьлча, нийса хир ду бахара цо. Нагахь санна, и гал делахь, иза гилица довдийла ду аша, боггоца гилица, цоьца тевжина а еза. Хьенеха тӀедиллина цо астагӀфируллахӀ ала аьлла, ла илахӀа иллаллахӀ ала аьлла, важа аьлла, и мел аьлча а мелехь долуш хӀума ма ду. Цундела цо суна бина хьехам и бу, эс тӀехь тхоьгахь иштта хӀума долу хьуна аьлла. Ца кхетарх ду и аьлла цо. И билгалдаьккхина цо. Шуна хьехний иштта? Аша муха? Вообще, суннат вирд дац. И ца дийцара хьуна. И ши долуш. Ваххабисташ бац, хир бац. Къуръан чу боху Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо бахарх дичхьана вай девлла. ТӀаккха эсти дӀадолу вай даха меттиг бац. Церан мел дац. Церан мел хезна дац. И ала лерти. Уьш маса тайпа ду? Махка маса тайпа? Зуькар. Вовшийн барт буй церан? Ваххабисташ бахке вовшийн барт бан ду. Барт, барт мичахь бу? Хьан вер даьхьа, чхьолуш хилар уьш? И барт церан ца хилар дай. И царна вай хьалхалера моллаш бай. Церан вайна юкъе къийсамаш бихкина боху. Бакъ ду аьлла хетий шуна? Дикачу наха вай Къуръано бохург лелаш, Мухьаммад пайхамар, Делан салам, цунна некъ лелаш бохучунна вайна юкъе къийсамаш бохкур бу аьлла хетий шуна? ТӀаккха вай къийсаделча, и моллаш гӀалат бу те, вай гӀалато вайгара ю те? Моллашкахь ю гӀалато. Вайгара ю и гӀалат. Цара вайга декъало аьлла хир дуй те? Къуръан чохь ма ду: «Иннамал муъминуна ихва», бусалба нах вежарий ду. Дала вайга вежарий боху, хила боху, ду боху. Эцу моллаша вай Дала бохучунна тӀехь хила деза боху. ТӀаккха хӀинца вайна юкъера вашалла дӀадаьлча, эцу моллин бехк бу, ла Делан бехк бу, ла вай бехк бу? Вай бехк бу. Вайна юкъера вашалла дӀадалар вай бехк бу. Церан коча ма олуш. Церан коча ма олуш. Ца кхеташ долу хӀума, хьуна цӀена цунна жоп ца карой, эстахь къийсадала а ца оьшу, цундела ду и вай бусалба мотт Ӏамо дезар, Къуръан Ӏамо дезар, тӀетаьӀӀанца. Цунах вас йина, вовшийн барт бохийна лела, къийсабала, шу цхьана бакъонна тӀе кхочур дац, Ӏарбийн мотт ца хаарш. И хӀумаш дӀадер дац, шу Ӏарбийн мотт ца хаарш. Дукха са ма гатде. Шайх, цхьа хӀума ала мегар дарий? ХӀинца вай моллаш буй, вай буьйцу бен, вай цара ма де олу, но моллаш, хӀинца кегийрхой буй, шайн Далла пайхамар волу суннат, пайхамар суннат оцу тӀебовла а ца буьтуш, Къуръан хьаэца ваӀда, гӀазкхий делахь, крачковский делахь, Къуръан ду-кх яздина переводом. ХӀан-хӀа, и деш мегар дац. ГӀазкхийн маттахь ду. ГӀазкхийн маттахь ду иза. Кхераме ду иза. Аьлла, нушат бина кегий нах бу уьш. Ахьа муха цунах дерг алахь суна, шайх. ХӀинца кхана Дала мукъ лахь, кхана гӀо ду, тӀейогӀу. Иза гӀазкхаша иман диллур ду. Царна хӀун маттахь хьоьхур ду вай? Ӏарби. Хьуна хаьий Ӏарби мотт, царна хьеха? Ца хаьа. ГӀазкхийн маттахь хьоьхур ду. Царна Цигахь оха йоцу цхьа а шу. Ӏамаз да, ахь ца Ӏамаш ма ца до. И мотт-м Дала кхоьллина дай. Къуръан тӀехь хьахийна бу, Дела шен муӀжизат олу цунах. Шен ницкъ гучубоккхуш, адамийн юкъахь тайп-тайпана моттанаш хилар, адамийн тайп-тайпана гӀиллакхаш хилар, вовшийн бовзийта, хӀара дуьнен тӀехь дерриг цхьатерра хилчи, миччахьа вахчи, Америке вахчи, кхузахь вахчи цхьатерра хилчи, адам тамашийна хетар ма дац. Цундела вовшийн довзийта, тамаш хетийта, иштта кхоьллина моттанаш бу уьш. ХӀинца нагахь оццул а боккха болу гӀазкхийн маттахь, боккъал жима болу вайнехан маттахь. Цхьацца йолу хӀума маьӀна хьуна даккха олий вайнехан доше алий, иза схьалоцу хьуна? Цхьацца долу хӀума гӀазкхийн маттахь даккха олий, цо и гӀазкхийн маттахь хьуна вайнехан маттахь хьо дийцалучи нийса ца луш. Иштта хӀуманаш. Маттах, гӀазкхийн маттахь хилар. Тахана хӀинца английский маттахь ю аьлла компьютерш ца лелош Ӏайш ма яц. Давай, брат. ХьаьжкӀа хьалаьцча кхин бу, я хьаьжкӀа ма оцу. ХӀокху бен хьаца. ХьаьжкӀа дийна ма оцу. Хуьлу ша дуьрста хилча. Кхал и. Шина кӀирнах. И ваза и кхал и дӀабой, ваза бус яц. الله أكبر. Ха, муфти арвал, и срочно. الله أكبر.